Ti Masakbayan. Papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na kadi. Nakitak mga nagkuyog da ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tiyandaan, madam. Sa bagay, uray siyak, nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam, kasta akmat. Insusuon mo matday takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiababala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rudan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak iji pakiababulak. Kaduam kadi pa'y tigayom mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan, wano agkasira ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adalang amin nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tan no medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kapsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mo't ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayong adda iti bantay. Sakat nagiinadayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito'y. At dalakit di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarum di tababa. Agyan ta itilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa'y mo't naawanan iti naanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaid iti asideg. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaid iti asideg. Kayat da ka diti agnaid dito'y bantay, nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amumatan, mais ti kang runaan a pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malubmanan, ato ka din tinalpas mo nga inabot? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamaminsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ama kapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, into nagparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin nagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta nagkutkuti? Saan nga ta nagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanum ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti sarahan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng tiugsa. Adda man ang iyawid tayo jay patad. Adda man ang pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpot kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kaya ti asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay ngayon tulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko ngamam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay kumama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo amabalin asalungasingan? Amamukan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak kaumay ka naladingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti nalpobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Wen ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tatirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti naitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo. Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad. Idinto tano at datay di lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing kang agpana. Uray si kamat, bro. Nalaing kamat. Kaano tamanan nga agsubli di lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin di kabakiran. Intamanin aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanunan na. Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag kuman gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Amang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan intong kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam matjay saan kaunay nga agrikat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan matkit di, anak. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Adu pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapanakan baim. Taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngam ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminan? Sana ka umanugot. Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Ara, agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Kat sinblina. Ay, agtugawak iti asidib tibog. Aglingidak iti dakil abato. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat. Aglingidak. Ang mga nukabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot anay ikabil iti batsyang indisuna. Masidagak man. Ha? Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganok dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira ken Moira. Agnanaad dagitoy ije kabambantayan, nga magtrab-trabaho da iti pagabulan ije patad. Iti sabali a bangir, baknang matnimiko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagpintas ang adayag. Aglaba siguro, tadamat lupot ana ikabin itibat siyang hindi sunay. Umasidagak man. Di na ko madangran ako. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito'y kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita ken ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam. Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti gimon. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribo mi. Kunakon kat. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti aganaw. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo't kanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali ang nakaitulagam. Saan ko nalipatan dayta? Ngem agayatak kiniira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saan nga umanugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang anop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano ti pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatad. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ije waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito, eh. Sa baling samat at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramiden ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatendak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wen, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalaysa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaut ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. No kunayo akangayedan to ti kalaysa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyak to ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga uray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga gastos na awan ti amo kas papak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pa'y laeng? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na kumaawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabibig. Kay kayat kumaawagan na iti mikulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sanak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apay nga ingmay kayo dito ay. Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgat nga imnas. Ha? Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpat da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulak mo ang mga asawa? Dahita tidakal aparikot ko. Diyak kayat amasair tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi tigayem ko, apan nagsasarita tayo, no kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na, saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makaartap iti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anyan jay ko na mga aramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kung kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan tapay nga mo. No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwaig. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod munday tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahala ko iti bakasyon ko, bro. Nasayat mo kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektiv. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista di na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala kay ti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan nga alahas ken antigo nga alikama iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyenda danto iti agbalin nga asawa na.
Sigurado ang maragsakan tumutlaon. Napanan na kadimanen. Masigurado nga ijay manon kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayam Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matindi. Kan nakasunglasses ak. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugawdan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. Nuaddan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. At datao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, Ana, dayta babae nga umasidag ditoy. Isu dayta, ti manugangen ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasaong isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasidag a babae. Isu dayta ti manugangen ta. Ha? Dayta ti manugangen ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada lugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpaiso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati araramidang nga rod. Tumakder ka na at mapantan. Imposible akayat ni gayang Miko ti babae. Saan mo't apanagwiyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado nga adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naalak unti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Orayom ah. Oh, naipasa ka din. Orayom, bro. Kat, masigurado. Mas daaw ka nung makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kita am ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayem mo iti inted ta akas Dory. Ngem ti parikot ita, kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay mati tsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apu ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, idi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na iya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad. Iso ajak amo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Asukir? Kayat mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yu kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa. Ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma. Ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipaasawa ta kenkwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan na paset ti patad. Dayta nga rod, ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma ket tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkar-kari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ang mapantay di balaya. At danas ka nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdon. Amom ka di ti agisusoon iti karamba. Ha? O di sa kruya kon? Nagalis ti karamba. Amang ano maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga ruten iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag man ta kinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, Barok. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti maysa a babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam ditoy, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day ja babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Di yo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, tay manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalaway, ijay. Adamatan silid apagyanan nyo, ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkal mo? Di damo, ijay. Tasaan da pa'y anap na pa ni ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamot lang ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkal na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad, tapno ada kadwag. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay, Jay? Ipanamnamak ka na kayo. Natalgad kayo, ijay. Agabal ka di matlaang ti trabaho mi, Ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal, ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador, ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaang ng ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrupot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasak ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y ka di umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko? Wen, Ira. Di tamot may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkal mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa'y laang dito'y pagabulan. Wen, ket sikat ti makaammo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangin tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasap ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak nga tamo ta makasarak iti kasken kuana? At dadagiti banag nga ururayam, ngam saan mo ang mauray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawit to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakes a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iji syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga rod? Ang sumangputumot laang dayjay. Ta sigurado a mapanmanen aganop ijay kabakiran. Di mo't nalaing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinang isoro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apang isarkan ken kuana ditoy? Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho? Isumat ti pangisar ka kadakwada. Idi ubingag, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Talaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabahuan da. Hinaman pa'y madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasano da masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid ditoy ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke iji syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakit managdakdakis nga ano panda? Masapul asaan kami ang may babain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken Moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Ha? Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa ket may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman nak iti panang ibagam, ah. Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakamo ka dagiti amom, agayam ko ni Miko. Di dapay amaw, tanimi ko ti umumay iti balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman nak iti impadamag mo, ah. Sige, taipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita iji a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iti tindaan. Ket, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya, gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinan ka amakan nawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saanak pa'y agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan na parikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, ako kuwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka? Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan nakarumrumwar? Ngam naturay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasukatak mo't tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taurnosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramida ka, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang kumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasto nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nunalpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wen. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Ang mga no ijay syudad, ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapan ijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak ditoy! Ad dalaeng ang maestresa kan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingput matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay met akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramiden ta panagkalay sa iti naliman. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramiden ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ako una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tila kayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kom da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangimanihar. Iso ako kom da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag ti pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidak. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot ket din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abel tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amangan no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasidgan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang